Ó maincé tuáñr ehemiyotor andaz goríbou, ze maincé insánoré forók forók buzíbou. Hétolla nizoré eén eén zagat zaya nogoijjó, ze zagat tuáñr honó ijjot notáibou, ze zagat tuáñr cómman notáibou, ze zagat tuáñr kodor notáibou. Bismilláhir rohmánir rohím. Ó maincé tuáñr ehemiyotor andaz goríbou, ze maincé insánoré forók forók buzíbou. Hétolla nizoré eén eén zagat zaya nogoijjó, ze zagat tuáñr honó ijjot notáibou, ze zagat tuáñr cómman notáibou, ze zagat tuáñr kodor notáibou. Tóile hon zagat nizoré zaya gorá foribóu? Aiyó baiththá mesálor modot loiyaré buzíbolla kucíc gorí. Ek murubbittú eggúa fua accíl, ek din fuaré dhahai hoódde, "Ó fut, 200 bosór agor tor dadar dinna garí yián aññí toóre dito saí, mogor híyar age aññí garí yiánor dam zainto saí." Bafe fuaré hoódde, "Ó fut, garí yián duanot loizai sa, ar duainnaye ho thiañ de sa." Fuaye thík bafor hotá mozin garí yián duanot loigiyé, garí duainnaré daháiye. Furan garí duainnaye 500 thiañ di maiggé, mogor fuaye 500 thiañ di garí nóde. Abar wafes aái bafor sámme házir ói baforé hoódde, "Ó ba, garí yián 500 thiañttú bicí honikká nosá." Bafe hoódde, "Ói néki? Tóile arekkán duanot loizai sa." Bafe arekkán duan dahái diyé, é duan híyanot mazé yó garí yián loigiyé, garí daháiye. Duan híyanot mazé garí yián 50,000 thiañ di maiggé. Fuaye 50,000 thiañ di yó garí híyan nóde, abar wafes zaiyaré bafor sámme házir óiye. Baforé hoódde, "Ó ba, dusára nomboror duanor mazé garí yián 50,000 thiañ di maiggé. Ki hoó diyum né?" Bafe hoódde, "No, arekkán duanot loizai sa." Bafor hotá mozin fuaye arekkán duanot loizaiyaré garí yián házir goijjé. Ar garí daháiye, garír geres olaye garí híyan saiyaré 5 lak thiañ di kina maiggé. Tobíyo fuaye nóde, abar bafor hañsé wafes giyé. Zaiyaré baforé hoódde, "Ó ba, tesára nomboror duainna zibá asé híbaye garí yián 5 lak thiañ di maiggé. Ki hoó, dile gobó né?" Bafe hoódde, "Ó fut, aññí honó asólete garí bisíte de féçai de no." Yíaha bafor juab fúno. Bafe fuaré hoódde, "Ó fut, hákikotor mazé 200 bosór agor tor dadar dinna furan garí yián toré besíte de féçai de no. Hákikotor mazé toré zainto de féçai de, toré sinto de féçai de, hon cis hon zagat loizailé dam fade híyan. Hákikotor mazé toré sinto de féçai de, toré zainto de féçai de, hon cis hon zagat loizailé dam fade híyan." Bafe aró hoódde fuaré, "Ó fut, garír mesal ekí mesal buzá foribóu tottú. Tor zindigiré hoçé hoçé loizailé tui ijjot fabi de, hoçé loizailé cómman fabi de, hoçé loizailé kodor fabi de, yián tottún buzá foribóu." Bafe fuaré hoódde. Dear viewers ókkol, aziya añára taarif yiánor modot loi ki buzí faillám? Buzí faillám de hon garí hon geresot loizailé dam fade híyan. Aró buzí faillám de nizor zindigiré hon hon zagat apply goillé ijjot ar kodor fade híyan. Aiyó añára fottíek zone kucíc gorí nizor zindigiré sóiyi rastat, sóiyi zagat apply goríbolla. Allah subhanahu wa taala fottíek báiyaindóre nizor zindigiré sóiyi zagat, sóiyi rastat apply goríbolla toufik enayot formok. Zodi onora añár channelot mazé notun óile, onora añár channel subscribe gorí raikkó ar bell icon sip di raikkó, taaki hár uggwá video zeno miss no fan. Video sáribar fúañti fúañti tuáñr hañsé zeno notification aiyére foóñse fan, tuáñr hañsé zeno hóbor aiyére foóñse fan. Aziyar hotá eddúr. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hoóide hotát mazé zodi golti óile maf gorí diba Allar waste. Ar video beca beci share goríba, oinno oinno báiyaindór hañsé foóñsai diba, taaki zodi óito fare añár hotáttu honó uggwá báiyainde zodi faida hásil gorí fare dé óile híyanor suwab tuñí faiba. Misá hotá honó hoibar dorhar nái. Ki, añáro ekkán erada asé dé ki, aññí ettún kissú thiañ foicá inkam goríyum, híin añár koumolla házot golaiyum. Incá Allahul aziz, yián óilde añár erada, yián óilde añár attention. Onora just zeddúr faro héddúr support goró, zeddúr faro héddúr modot goró, koumoré koumottún modot gorá foré, zatoré zatottún modot gorá foré. Nizor zatoré zatottún modot gorá foré, ek báire ek báittún modot gorá foré. Gorí só, ar aññí hoóidde hotá loiyaré, añár ham loiyaré milibó né híyano saiyó, zodi onora háyate basi tákile, aññí ki hoóir, ar hotá hoóidde híin record ó asé, iín honó buzí no saibó goi. Añáttu no táile onoráttu táibo, aññí hoóidde hotá loi, aññí goijjúm de ham loi mil háibo né, yíano onoráttu, onorá zodi háyate tákile onorá nize dekíba. Just onorá modot goró, incáallah. Aññí entún kissú thiañ foicá inkam goríyaré, ar ocóhai bekti ókkolore añí modot goríbolla sai. Añí ekebare foila cúrur uggwá vidiyor mazé añí ekkiní gorí hoilam, añár cenel ibá añí nam di faittám MD Ayas otóba oinno oinno tutorial banai faittám, kintu añí híin no gorí ar yián kella choice goijjí. Hoite fare yiánor zoriya zodi honó báindottún faida óile kella, añí yián sinta gorí aré añí motivational video banaibólla kucíc gorí táki, zodiyo añí hoóide hotá híin loi ar zodi honó kiyólla motivate no ódde óile, tobíyo híanolla añí maf sai. Tobíyo añí kucíc gorí zeddúr fari heddúr báindore motivate goríbolla, inspire goríbolla. Zodi añí gorídde híin loi ar onorattún no ódde óile onora oinno oinno motivational speaker ókkolor speech ókkol fúni faribá, táki onorar mind zeno beci taijam ó. Te hétolla añí onorare e hotá yián kúlasa zanai didde ki, incállah añár ekkán erada asé de, añár ekkán attention asé de, hétolla buli ar nam di de, noóile añár nam di faittám. Aziya kúlasa hotá onorare hoi di félai. Añí oinno ekkán nam di faittám, añí oinno tutorial banai faittám. Ze ham añáttun experience asé, iín añí ki gorí faittám? Iínor sombonde añí video banai faittám. Añáttun ki honó ham experience nai né? Asé, kintu híinor sombonde añí video banai faittám. Tobíyo híin onorálla hazot no aibó. Tobíyo añí hoóidde hotá zodi onorálla kissú hazot aiyédde óile, cótor mazé zodi uggwá báiyolla zodi hazot aiyédde óile, uggwá báiyolla zodi faida ódde óile, ocubida ki asé? Onorár mindore zodi mani dar gorí zedde óile, onorár mindore zodi taijam gorí zedde óile, hían faida óibo. Hétolla onorá video beca beci share goijjó. Ar oinno oinno báiyaindor hañsé, ekzone arekzonor hañsé foóñsai diyó. Ar faille onorá, onorár TikTok ot, Facebook page ot agagura share gorí faribá, honó ocubida nai. Onorár Facebook ot mazéyo, onorár YouTube ot mazéyo onorá share gorí faribá, honó ocubida nai. Karon añár video iín copyright no maribó onoráre. Añí copyright or ejazot hían onoráre dilam. Onorá Facebook ot ó share gorí faribá, TikTok ot ó di faribá, hár mikká di faribá, incállah hían añí onoráre ejazot dilam. Aijjar hotá eddúr, búl óile maf gorí diyó. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. See you next time.